Elle a été forcée d'épouser un homme qu'elle ne connaissait pas. Mais quand le père de son enfant est revenu pour la reprendre, elle a dû faire le choix le plus difficile de sa vie. Florina était assise sur le vieux canapé du salon, les mains posées sur son ventre encore plat. Elle n'avait que 24 ans, mais son regard semblait déjà fatigué par la vie. Le silence dans la maison était lourd, coupé seulement par les pas secs de son père, qui marchait près de la fenêtre. Le colonel retraité gardait son dos droit comme au temps de l'armée. Son visage était fermé, ses lèvres serrées. Ce n'est plus une question de choix, déclara-t-il d'une voix ferme. Il faut agir avant que tout le village ne parle. Florina leva les yeux vers lui. Ils étaient verts, brillants, mais remplis de peur. Père. Il n'y a aucun homme ici qui voudra de moi. Tout le monde sait. Le colonel se tourna lentement. Il y en a un. Il n'est pas comme nous, mais il est honnête. Et surtout, il me doit quelque chose. Il tiendra sa parole. Elle fronça les sourcils. Qui est-ce? Niclot. Le nom lui resta en travers de la gorge. Elle l'avait vu une ou deux fois au village. C'était un homme apache, grand, silencieux, toujours seul. Il vivait à l'écart, loin des autres. Son regard était sombre, mais calme. Tu ne peux pas être sérieux, murmura Florina. Je le suis. Il ne posera pas de questions. Il ne cherchera pas à savoir qui est le père. Et il te protégera. Florina sentit ses yeux se remplir de larmes. Elle pensa à Lorenz, le jeune homme qu'elle avait aimé. Il lui avait promis des choses, des projets, des mots tendres. Mais il avait disparu, sans un mot, sans un regard. Et maintenant, elle portait son enfant seule, couverte de honte. Ce soir-là, Niclot arriva. Il descendit de son cheval avec lenteur. Il portait un pantalon usé et une chemise propre. Ses cheveux noirs étaient attachés derrière sa tête. Il tenait son chapeau entre les mains, respectueux, mais mal à l'aise. Le colonel parla en premier. « Tu sais pourquoi je t'ai fait venir ?» Niclot hocha doucement la tête. « Oui, monsieur. » Florina entra dans la pièce. Leurs regards se croisèrent. Il détourna vite les yeux, comme s'il ne savait pas quoi faire de sa beauté. « Ma fille a besoin d'un mari, » dit le colonel. « Tu seras cet homme. En échange, tu auras un terrain. » Niclot serra son chapeau. « Et elle, que veut-elle » Florina répondit avant son père. « Ce que je veux n'a plus d'importance. » Un silence tomba. Elle le regarda droit dans les yeux. « Aimes-tu l'enfant que je porte » Il prit une seconde, puis répondit simplement, « Si tu le portes, je l'aimerai. » Florina sentit son cœur se briser à nouveau. Pas par douleur, mais par surprise. Ces mots, simples, sincères, étaient plus forts que toutes les promesses de Lorenz. Le colonel hocha la tête. « Alors c'est décidé. Vous vous marierez demain matin. » Le lendemain matin, l'église en bois au bord du village était froide et silencieuse. Les bancs vides semblaient attendre des invités qui ne viendraient jamais. Il n'y avait ni fleurs, ni musique, ni sourire. Le pasteur ajustait sa Bible d'une main lasse, comme s'il avait déjà célébré trop de mariages sans amour. Florina entra la première, vêtue d'une robe bleue trop large pour elle. C'était la seule qui couvrait encore son ventre sans le faire remarquer. Ses cheveux étaient attachés à la hâte. Aucun bijou ne brillait à ses oreilles. Son visage était calme, mais ses yeux trahissaient un monde intérieur rempli de tristesse. Niclot se tenait déjà près de l'autel. Il portait une chemise propre, un pantalon de toile, et ses bottes usées avaient été nettoyées avec soin. Il se tenait droit, les mains jointes derrière le dos, comme s'il se battait contre une tempête invisible. Le colonel était le seul témoin, debout à l'arrière de la pièce, le regard dur, les bras croisés. Il ne montrait aucune émotion, seulement l'impatience que tout cela se termine. Quand le pasteur demanda à Niclot de prendre la main de Florina, il hésita une seconde. Puis, doucement, il tendit la main. Ses doigts tremblaient légèrement, mais son geste était plein de respect. Florina posa sa main dans la sienne. Elle sentit la chaleur de sa peau, la fermeté de sa prise, et cela la déstabilisa. « Je vous déclare mari et femme » dit le pasteur d'une voix basse. Aucune voix ne répondit. Aucun applaudissement. Juste le craquement du bois sous leurs pas quand ils quittèrent l'autel. Dehors, le soleil brillait fort, comme pour contraster avec le vide qu'elle ressentait à l'intérieur. Florina regarda le sol, essayant de ne pas penser à Lorenz, à ses promesses, à ses baisers. Elle n'avait pas épousé l'homme qu'elle aimait. Elle avait épousé un homme qu'elle ne connaissait pas, pour une raison qu'elle ne contrôlait plus. Niclot marcha à ses côtés sans un mot. Il ne la toucha pas, ne la força à rien. Il respecta la distance, mais elle remarqua qu'il jetait parfois un regard vers elle, discret, rapide, presque inquiet. Ce n'était pas de la passion. Ce n'était pas non plus de l'indifférence. C'était autre chose. Un premier doute traversa son esprit. Peut-être que Niclot n'était pas seulement un homme choisi par son père. Peut-être qu'il était différent. Le voyage jusqu'à la montagne fut long et silencieux.
Florina restait droite sur la banquette du chariot, les mains posées sur ses genoux, le regard fixé sur le paysage qui défilait lentement. La route n'était qu'un sentier de terre, bordé de pierres et de buissons secs. À chaque secousse, elle serrait les dents. Niclot, assis à côté d'elle, tenait les rênes avec calme. Il ne parlait pas. Son visage restait fermé, mais son regard restait attentif au chemin. Parfois, il jetait un coup d'œil discret vers elle, sans oser la regarder trop longtemps. Quand ils arrivèrent enfin, le soleil descendait derrière les collines. Devant eux, une petite cabane en bois se dressait au pied d'un rocher rouge. Le toit était bas, la cheminée fumait doucement. À côté, un enclos simple abritait 2 chevaux, et une pile de bois était rangée contre le mur. Niclot descendit du chariot et tendit la main à Florina. Elle hésita une seconde, puis accepta son aide. Sa main était large, rugueuse, mais il ne serra pas fort. Juste assez pour la soutenir. « C'est ici que tu vivras maintenant », dit-il d'une voix calme. Florina ne répondit pas. Elle regardait la cabane. Elle pensa au grand salon de la maison de son père, aux rideaux épais, au plancher ciré. Ici, tout était simple, presque brut. Un monde réduit à l'essentiel. À l'intérieur, l'air sentait le bois sec et la fumée douce. La pièce principale était modeste, une table en bois, 2 chaises, quelques étagères, et un tapis usé posé au sol. Dans un coin, un petit lit bien fait, avec une couverture de laine pliée avec soin. Niclot ouvrit une porte sur le côté. « Cette chambre est pour toi, » dit-il. « Moi, je dormirai ici, dans la pièce principale. » Florina se retourna vers lui. « Mais c'est ta maison. » Il hocha lentement la tête. « Maintenant, c'est aussi la tienne. Tu as besoin d'espace. » Elle ne sut pas quoi répondre. Ce geste, inattendu, la troubla plus qu'elle ne voulait l'admettre. Laurens ne lui avait jamais rien cédé. Niclot, lui donnait sans rien demander. Elle entra dans la chambre. Il y avait un lit large, une commode, une table avec une bassine. La fenêtre donnait sur les collines. Le ciel y brûlait encore de couleur rouge et orange. Elle resta debout, les bras croisés. Elle se sentait étrangère dans ce lieu. Mais une chose était certaine, cet homme ne voulait pas l'écraser. Il voulait juste lui faire une place. Le matin, Florina se leva avant le soleil. L'air dans la cabane était frais, et le silence pesait comme une couverture lourde. Elle s'habilla lentement, puis entra dans la pièce principale. Niclot était déjà dehors, en train de couper du bois. Elle l'observa un instant par la fenêtre. Ses gestes étaient précis, calmes, presque silencieux. Elle se dirigea vers la petite cuisine. Devant le feu encore tiède, elle posa une marmite, prit un peu de haricots secs et de l'eau. Elle n'avait jamais vraiment cuisiné. Chez son père, une domestique préparait tout. Mais ici, il n'y avait personne d'autre. Elle voulait essayer. Les haricots brûlèrent. L'eau déborda. Et quand Niclot entra, elle essayait de frotter le fond noirci de la casserole avec un chiffon mouillé, les joues rouges de honte. Il s'arrêta sur le seuil, huma l'air, puis posa le bois sans rien dire. « Je suis désolé, » murmura-t-elle sans oser le regarder. Il s'approcha doucement. « Ce n'est rien. C'est en essayant que l'on apprend. » Il prit une autre casserole, ajouta de l'eau, et reprit calmement les gestes. Il ne l'accusa pas, ne soupira pas, ne leva pas la voix. Juste un mouvement tranquille, comme si l'échec faisait partie du chemin. Les jours suivants, Florina essaya encore. Elle fit du pain qui ne monta pas. Elle renversa du lait. Elle se coupa le doigt en tranchant des légumes. Et pourtant, chaque fois, Niclot était là. Il réparait sans commentaire. Il montrait un geste, répétait lentement. « Il faut tourner doucement », disait-il. Ou bien, pas trop de sel, juste une pincée. Il parlait peu, mais toujours avec douceur. Et cela étonnait Florina. Laurens avait été bavard, séducteur, toujours prêt à faire de grandes promesses. Niclot, lui, n'avait rien promis. Il agissait, simplement. Une fois, en fin de journée, alors qu'il dînait dans un silence paisible, elle osa lui poser une question. « Tu n'es jamais en colère contre moi ?» Il haussa légèrement les épaules. « Pourquoi serais-je en colère ? Tu apprends. Et tu n'es pas seul. » Florina baissa les yeux vers son assiette. Une chaleur étrange monta dans sa poitrine. Ce n'était pas encore de l'affection, pas encore de la confiance. Mais c'était un début. Une semaine après le mariage, Florina proposa d'aller en ville. Il manquait de la farine, du savon, et quelques affaires simples. Niclot prépara le cheval sans discuter. Il attacha calmement le sac vide au chariot. Florina s'habilla proprement, mais ses mains tremblaient en ajustant ses cheveux. Elle redoutait ce moment. La route jusqu'au village semblait plus longue que d'habitude. Le ciel était clair, mais son cœur, lui, était lourd. Elle regardait droit devant, les doigts crispés sur sa robe. Niclot, à côté d'elle, ne disait rien. Il conduisait avec la même tranquillité que toujours.
Dès qu'ils arrivèrent sur la place, elle sentit les regards. Des femmes s'arrêtèrent de parler en les voyant passer. Des hommes les suivirent du regard, certains avec dédain, d'autres avec moquerie. Un enfant murmura quelque chose à sa mère, qui lui fit taire d'un geste sec. Florina baissa les yeux. Elle voulait disparaître. Chaque pas dans la rue semblait plus lourd que le précédent. Dans l'épicerie, elle avança jusqu'au comptoir. Le marchand lui lança un regard appuyé, puis fixa Niclot d'un air froid. Il prit son temps pour venir les servir. Florina ouvrit son porte-monnaie. Ses doigts tremblaient tant qu'elle fit tomber 2 pièces. Elles roulèrent sur le sol. Le silence fut soudain pesant. Un petit rire étouffé se fit entendre derrière elle. Le rouge lui monta au visage. Elle se pencha pour ramasser les pièces, les mains tremblantes. Niclot ne dit rien, mais son regard était dur, fixe. Il posa calmement les sacs sur le comptoir, comme si rien ne pouvait l'atteindre. Sa présence était stable, solide. Il ne défiait personne, mais il ne baissait pas les yeux non plus. Dehors, une fois les courses terminées, Florina ne put retenir ses larmes. « Ils ont raison », dit-elle d'une voix brisée. « Tu ne mérites pas cela. Tu ne mérites pas d'être humilié à cause de moi. » Niclot se tourna vers elle. Son regard était doux mais sérieux. « J'ai choisi d'être ici. Avec toi. Ce que pensent les autres n'a pas de poids dans mon cœur. » Elle le regarda, émue. Ce n'était pas seulement un mari qu'elle avait à ses côtés. C'était un mur contre la honte, un appui contre la peur. Et, pour la première fois depuis longtemps, elle sentit qu'elle n'était pas seule. Les jours s'étaient calmés depuis leur visite en ville. Le soleil était moins brûlant, et les nuits devenaient plus fraîches. Dans la cabane, une routine s'installait doucement. Florina préparait les repas, Niclot coupait du bois ou allait chercher de l'eau. Le silence entre eux n'était plus aussi lourd. Il devenait confortable. Un matin, alors qu'elle faisait la vaisselle près de la fenêtre, Florina s'arrêta brusquement. Elle posa la main sur son ventre. Quelque chose avait bougé. C'était léger, comme un frisson sous la peau, mais bien réel. Elle sourit doucement, émue. C'était la première fois qu'elle sentait le bébé. Elle resta là un instant, la main immobile, le regard tourné vers la lumière du matin. Plus tard dans la journée, elle trouva Niclot assis devant la cabane. Il travaillait sur une planche de bois, concentré. Des copeaux tombaient lentement à ses pieds. Elle s'approcha sans bruit, curieuse. « Que fais-tu » demanda-t-elle doucement. Il leva les yeux vers elle, puis regarda le bois entre ses mains. « Un berceau. Pour l'enfant. » Elle resta figée un instant. « Tu le fabriques toi-même » Il hocha la tête. « Mon père m'a appris. Chez les miens, on ne l'achète pas. On le construit, avec patience. » Elle s'assit sur la marche en bois, à quelques pas. Elle le regarda lisser les bords, ajuster les pièces sans forcer. Chaque geste semblait venir d'un souvenir ancien, transmis d'un homme à un autre. « Tu travailles depuis quand » demanda-t-elle. « Depuis 3 jours. Je voulais le finir avant que l'enfant arrive. » Florina sentit un nœud se former dans sa gorge. Elle n'avait rien demandé. Elle n'avait jamais parlé de berceau. Et pourtant, cet homme silencieux préparait l'arrivée d'un enfant qui n'était même pas le sien. « C'est très beau » murmura-t-elle. Il ne répondit pas, mais elle vit ses lèvres se détendre, comme si ses mots avaient compté. Ce soir-là, en s'allongeant dans sa chambre, Florina regarda le plafond en bois. Elle pensa à Lorenz, à ses promesses, à ses mots doux qui s'étaient évaporés. Puis elle pensa à Niclot, à ses mains calleuses, à ses silences, à ce berceau en bois fait avec soin. Elle ne savait pas encore si elle l'aimait. Mais elle savait une chose, cet homme était bon. Et il méritait d'être vu pour ce qu'il était, pas seulement pour ce qu'il offrait. La nuit était lourde et menaçante. Des éclairs traversaient le ciel, et le tonnerre grondait au loin. Le vent faisait claquer les volets de la cabane. Florina, allongée sur son lit, se redressa soudain. Une douleur brutale lui coupa le souffle. Elle posa les mains sur son ventre. C'était le moment. Le bébé arrivait. « Niclot » appela-t-elle, la voix tremblante. Il entra presque aussitôt, son visage sérieux, les yeux attentifs. Il s'approcha du lit, vit son front couvert de sueur. « Il faut de l'eau chaude, des linges propres. » murmura-t-elle, le souffle court. Sans un mot, Niclot se mit en mouvement. Il alluma le feu, fit chauffer l'eau, chercha les couvertures. Il était calme, rapide, précis. Mais Florina voyait bien la peur dans ses yeux. Une peur qu'il cachait pour ne pas la troubler davantage. Les heures passèrent, longues, douloureuses. La pluie frappait le toit sans relâche. Chaque contraction arrachait un cri à Florina. Elle avait l'impression que son corps allait se briser. « Je n'y arriverai pas » gémit-elle. Niclot prit sa main. Elle était glacée de sueur. « Tu y arriveras » répondit-il d'une voix basse, presque un murmure. « Tu n'es pas seul. Je suis là. » Il resta à ses côtés sans faillir. Il lui essuya le front, l'aida à respirer, la soutint quand elle criait.
Il parlait peu, mais ses gestes disaient tout. Il ne fuyait pas. Il portait cette douleur avec elle, en silence. Puis, enfin, au cœur de la nuit, un cri brisa le grondement de l'orage. Un cri aigu, fragile, vivant. Niclot prit le bébé dans ses bras. Il le regarda comme si c'était un trésor. Ses yeux brillaient. Il enveloppa le nouveau-né dans un linge chaud, le serra doucement contre lui. Puis il s'agenouilla près du lit et le tendit à Florina. Elle prit l'enfant, les mains tremblantes. Les larmes coulaient sur ses joues. Elle regarda le petit visage froissé, les poings serrés, la vie toute neuve. « C'est un garçon », murmura-t-elle. Niclot s'assit près d'elle. « Il est fort. Comme toi. » Dans ce moment suspendu, Florina sentit autre chose que l'épuisement. Elle sentit un lien invisible, mais profond, qui les unissait, lui, elle, et cet enfant. Ce n'était plus un arrangement. C'était un foyer. Une famille venait de naître. C'était une fin d'après-midi paisible. Le vent faisait danser les feuilles, et le feu crépitait doucement dans la cheminée. Florina berçait son fils, emmitouflé dans une couverture cousue à la main. Le calme de la cabane lui faisait presque oublier les douleurs du passé. Mais ce jour-là, ce passé revint frapper à sa porte. Un bruit de sabots sur les pierres brisa le silence. Elle se leva, méfiante, et se pencha vers la fenêtre. Un cavalier approchait, droit sur la maison. Lorsqu'il descendit de cheval, elle sentit son cœur s'arrêter. C'était Lorenz. Il n'avait pas changé. Toujours élégant, les bottes bien cirées, le sourire confiant. Mais quelque chose dans son regard était différent, un mélange de fierté blessée et de regret mal caché. Il ôta son chapeau, avança vers la porte. « Florina, dit-il d'une voix douce. Tu es encore plus belle que dans mes souvenirs. » Elle serra son fils contre elle. Son cœur battait fort. « Que fais-tu ici ?» demanda-t-elle, la gorge serrée. « Je suis venue réparer mes erreurs. J'ai appris que tu avais eu un enfant, notre enfant. Et je suis prêt maintenant. Prêt à être un père. Prêt à te reprendre. » Avant qu'elle ne puisse répondre, Niclot apparut derrière elle. Il sortait de l'enclos, une corde à la main. Il s'approcha lentement, sans un mot. Son regard était calme, mais dur. Lorenz le fixa avec mépris. « Alors, c'est lui ? C'est avec lui que tu vis maintenant ? Un Apache ? Tu vaux mieux que cela, Florina. » Niclot resta immobile. Il ne répondit pas, ne leva pas la voix. Il se plaça juste devant elle, silencieux, protecteur. Lorenz s'avança d'un pas. « Reviens avec moi. Je t'épouserai. Tu auras tout ce que tu mérites. Une vraie maison. Du respect. » Florina ferma les yeux un instant. Le doute passa comme une ombre dans son esprit. Elle pensa à ce qu'elle avait perdu, puis à ce qu'elle avait trouvé ici. Elle releva la tête, le regard clair. « Tu es parti, Lorenz. Tu m'as laissé seul. Niclot est resté. Il m'a porté, jour après jour. Il a aimé un enfant qui n'était pas le sien. » Lorenz serra les mâchoires. « Tu fais une erreur. » « Non, répondit-elle simplement. J'ai enfin choisi. » Elle se tourna vers Niclot. Il ne souriait pas, mais ses yeux étaient remplis d'émotion. Et pour la première fois, Florina sut qu'elle n'avait plus rien à fuir. Le soleil se couchait lentement derrière les collines. Une lumière douce entrait par la fenêtre de la cabane. Florina était assise près du feu. Le bébé dormait paisiblement dans le berceau que Niclot avait fabriqué. Le silence dans la pièce était profond, mais il ne pesait plus comme avant. Il était doux. Paisible. Niclot réparait une bride en cuir, concentré, les mains habiles. Il ne parlait pas, mais sa simple présence calmait l'air. Florina le regarda longuement. Elle observa les gestes patients, la force tranquille dans ses bras, la manière dont ses doigts manipulaient le cuir avec soin. Elle pensa à toutes les fois où il avait été là, sans jamais juger. Il ne lui avait rien pris. Il lui avait donné. Elle prit une inspiration lente. « Niclot ?» Il leva la tête. Son regard se posa sur elle, attentif. « Je voudrais te dire quelque chose, » murmura-t-elle. Il déposa son travail, s'approcha doucement. Il ne parlait pas. Il attendait, simplement. Florina baissa les yeux un instant, puis releva le menton. « Je ne veux plus vivre une vie qu'on m'impose. Ce mariage, au début, c'était une obligation. Je le sais. Mais ce que nous avons maintenant, ce n'est plus la même chose. » Niclot resta silencieux. Ses yeux étaient posés sur elle, mais il ne disait rien. Elle sentait son cœur battre plus vite. « Je ne veux pas partir, ni fuir, ni regretter. Je veux rester ici. Avec toi. Parce que je t'aime. » Il ne bougea pas immédiatement. Comme si ces mots avaient mis du temps à atteindre son cœur. Puis, lentement, il s'approcha. Il s'agenouilla devant elle, prit sa main dans la sienne. Ses doigts étaient chauds, fermes, rassurants. « Tu n'es pas obligé de dire cela, dit-il doucement. Elle secoua la tête. « Je le dis parce que c'est vrai.
Un silence profond les entoura. Puis Niclot leva la main, hésita, et effleura sa joue. Ce simple geste valait tous les serments. Elle ferma les yeux un instant, laissant cette tendresse entrer en elle. Il ne demanda rien de plus. Il ne força rien. Mais dans cette nuit calme, Florina sentit qu'ils n'étaient plus deux étrangers liés par un contrat. Ils étaient devenus un couple, par choix, par confiance. Le feu crépitait doucement. Et pour la première fois, elle se sentit véritablement chez elle. Le printemps était revenu, et avec lui, la lumière douce des jours plus longs. Les collines autour de la cabane se couvraient d'herbes fraîches, de fleurs simples, et le chant des oiseaux remplissait l'air. Florina étendait du linge dehors pendant que son fils dormait dans le berceau que Niclot avait fabriqué. Elle portait une robe claire, ses cheveux noués simplement. Ses gestes étaient lents, calmes. Elle n'était plus la jeune femme effrayée d'autrefois. Mais au village, les murmures continuaient. Lorsqu'elle passait au marché, certains baissaient les yeux, d'autres chuchotaient dans son dos. On disait que l'enfant n'était pas le sien, que Niclot n'était qu'un homme de passage. Que Florina avait perdu sa valeur. Avant, ses paroles l'auraient blessée. Aujourd'hui, elle glissait sur elle comme la pluie sur une pierre chaude. Car elle savait maintenant. Elle savait que l'honneur ne se trouvait pas dans les jugements des autres, mais dans les choix que l'on faisait chaque jour. Niclot restait silencieux, comme toujours. Il travaillait la terre, réparait la cabane, nourrissait les animaux. Il n'attendait pas de remerciements. Il était là, simplement. Et c'était tout ce dont elle avait besoin. Le soir, ils mangeaient ensemble pendant que leur fils babillait dans ses bras. Parfois, Niclot chantait doucement dans sa langue, un chant ancien et doux, que Florina ne comprenait pas mais qui réchauffait le cœur. Un jour, alors qu'ils étaient assis sur le banc devant la cabane, elle tourna la tête vers lui. « Ce n'est pas la vie que j'imaginais, » dit-elle doucement. Il la regarda, attentif. « Mais c'est celle que j'ai choisie. Et je ne la changerai pour rien au monde. » Niclot lui prit la main sans un mot. Leurs doigts s'entrelacèrent naturellement. Florina observa l'horizon. Les montagnes se dressaient toujours, immobiles, solides. Comme lui. Comme ce qu'ils avaient construit ensemble. Ce n'était pas une vie parfaite. Mais c'était une vie vraie. Et dans cette simplicité, dans ce silence partagé, elle trouva une paix qu'aucun rêve d'autrefois ne lui avait jamais promise. Si cette histoire vous a touché, laissez un commentaire pour nous dire ce que vous en avez pensé. Et si vous aimez ce genre de récit sincère et profond, abonnez-vous à notre chaîne pour ne rien manquer. Chaque semaine, nous vous racontons des histoires vraies, pleines d'émotions et d'humanité. Merci d'être resté jusqu'au bout. À très bientôt.